As friends though, we arranged the seating so that Patty and Jonathan could be next to each other while they're playing the game. Patty, we are so excited for your big day today. I can't believe that it's already here. I'm just so happy for you and so happy for Jonathan too. We just couldn't be more excited to celebrate this day with you. You deserve all the happiness in the world. We love you. We know that you look beautiful and it's like reliving our weddings all over again. So it's exciting. We're so excited and we know that this is just the beginning of a wonderful, wonderful marriage that you and Jonathan are going to have. We're just so excited to see what's coming for you guys and your new car, your new home, your new marriage, where we celebrate you and we love you and we just love you so much, Patty. Thank you for sharing this day with us. I know she doesn't want it, I'll use it. We can share. Exactly. We're very, very happy for this day that that God put Jonathan and Patty together. I know that it's a great blessing for Patty to be joining our family. We just love her so much and are so happy that this day is here and looking forward to another daughter-in-law in our family and that we are now almost complete. Thank you.
Victoria. Oh, linda ustedes. Te amo mucho y que el Señor te bendiga. Amén. Te quiero. Oh. Hemos batallado juntos, sí. Y hoy es tu día. Vamos a estar pidiendo a Dios que todo va a estar para largo. Amén. Vamos a ver que el vejez consiste en nosotros. Sí. Estoy feliz que sigas adelante. Que el amor que le declaras a Jonathan sea para larguísimo, para mucho, sí, mucho, para siempre. Y nunca baje los brazos. Que el Señor les bendiga siempre, que Él esté en el centro de tu casa. Uh-huh. Y atender como tiene que ser. Muchas gracias. Con mucho placer, con mucho cariño. Gracias por su ejemplo de amor y por también mostrarme el amor de Dios a través de su relación. Eso, mi hija linda. Te quiero. A la vena, que se bendiga. Te amo mucho. Yo también. Nervous right now. Yeah, I'm nervous. Yeah, it's okay. Ahí creo. This is ahí. It's gorgeous. Look at this part right here. Oh my gosh. Mi Jonathita Hart. Estoy tan feliz de haberle conocido. Mi corazón sonríe tanto. I am so thankful for you. And here is our big day, isn't it? I just thank God for your life, for your heart, for your patience. Thank you for loving me. I love you too. And I hope you enjoy this day. And you're not as nervous as I am. And yes, te amo. Y por siempre, mi Jonathita Hart. Hola, amor. I just wanted to let you know that I am so excited. I just wanted to say that I am so looking forward to this day and to getting to marry you. You are the love of my life, and the moment that I met you, I knew that there was something different about you, and I was just drawn to you. I was attracted to you because of your beauty inside and outside, and it just shines through, the joy that you have. And I am the luckiest man alive to get to be married to you. I can't wait to spend the rest of my life with you. And so thank you just for everything you've done for me and for being with me. And I'm just so, so incredibly happy to be with you today. And so I know it's going to be a very special day. Thank you.
And I want to ask, who is giving the bride this Orlando, su padre. Her father, Orlando. Muchísimas gracias, por favor. Jonathan, recibimos a la novia. Gracias por invitarme. Thank you for inviting al día me más importante de sus vidas. To the most important day of your lives. Patricia y Jonathan. Querido Dios. Dear Lord. En esta mañana queremos darte muchas gracias. And this morning we want to thank you very much. Por este tiempo muy especial. For this very special time. Para la vida de Patricia y Jonathan. In the life of Patricia and Jonathan. Quieren honrar tu nombre. They want to honor your name. Y quieren glorificarte a ti, Señor, a través de sus vidas. And they want to glorify you through their lives. Te damos gracias por estos testigos que están acá. We thank you for these witnesses here. Que van a mirar. Who are going to look up here. El compromiso que ellos hacen en este día. And they're going to observe the commitment that they're making this morning. Delante de ellos. In front of them. Y principalmente contigo, querido Dios. But mainly before you, our God. Queremos abrir tu palabra en esta mañana. We want to open up your word this morning. Y escuchar tu consejo sabio. And listen to your wise words. En cuanto al matrimonio. About matrimony. En el nombre de Cristo Jesús. In the name of Christ. Amén. Amen. Entonces Jehová Dios hizo caer en profundo sueño sobre Adán. So the Lord God caused a deep sleep to fall upon the man. Y mientras este dormía. And while he slept. Tomó una de sus costillas. He took one of his ribs. Y cerró la carne en su lugar. And closed up its place with flesh. Y de la costilla que Jehová Dios tomó del hombre. And the rib that the Lord God had taken from the man. Hizo una mujer y la trajo al hombre. He made into a woman and brought her before the man. Dijo entonces Adán. Then the man said. Y dijo entonces Jonathan. And then Jonathan said. Este es ahora hueso de mis huesos y carne de mi carne. This at last is bone of my bones and flesh of my flesh. Esta será llamada varona porque del varón fue tomada. She shall be called woman because she was taken out of man. Por tanto, dejará el hombre a su padre y a su madre y se unirá a su mujer. Therefore a man shall leave his father and his mother and hold fast to his wife. Y serán una sola carne. And they shall become one flesh. Y estaban ambos desnudos. Adán y su mujer y no se avergonzaban. And the man and his wife were both naked and were not ashamed. En el corazón de Dios. So we can see that in the heart of God. Empezó el matrimonio. Is where marriage began. Él tenía ese plan maravilloso para el hombre. He had this wonderful plan. Jonathan, Patricia, y en este. Jonathan, Patricia. No hay otra persona más. There's no que ustedes one else dos. But you two. Su corazón, sus ojos, su cuerpo les pertenece. Your heart, your eyes, your body belong to each other. Como dice Salomón en Proverbios. Like Solomon says in deleítate. Proverbs. Tus caricias te satisfagan en todo tiempo. May you find satisfaction all the no hay más Adanes. There's no other Adam. No hay más Evas. There's no other Eve. Solo Jonathan y Patricia. Only Jonathan, only Patricia. Y tu matrimonio va a estar lleno de gozo. And your marriage will be blessed with joy. Y van a ser bendecidos y fructificados. And you'll be blessed and you will multiply. Jonathita. Because we are both at peace in the assurance that our Lord plan and blesses our coming together. Como estamos los dos confiados en la paz de nuestro Señor que nos bendice juntos. I entrust my life and my love to you. Encargo mi vida y mi amor a ti. From this day forward. Desde este día en adelante. When I first met you, I had no idea that this is where we'd end up. Cuando primero te conocí, nunca me imaginé que íbamos a estar aquí. I wish I could stand up here and promise you the world. Quisiera pararme aquí y prometerte el mundo entero. But we both have felt the harsh reality of life and know how much it is beyond our control. Pero ambos hemos sentido la cruel realidad de la vida y sabemos cuán lejos está de nuestro control.
What I can promise is that I will strive with God's help to be as sensitive. Lo que puedo prometer es que con la ayuda de Dios voy a esforzarme por ser sensible, gentle, amable, and godly wife, y una esposa piadosa. And with his strength and guidance, I'll stand with you through everything. Y con su fortaleza y guía estaré a tu lado en cualquier situación. I'll laugh with you and share your happiness. Reiré contigo, compartiré en tu felicidad. But as well, I'll comfort you in your hours of weaknesses. Pero también voy a confortarte en los momentos de debilidad. I promise to continue to be open to spontaneous opportunities. Prometo estar abierta continuamente a oportunidades espontáneas. And experiences even if we haven't had the time to properly plan for them. Y experiencias que quizás no hemos tenido tiempo para planificarlas bien. I promise to continually work on being the best version of myself for you. Prometo continuamente esforzarme por ser la mejor versión de mí misma para ti. My family. Mi familia. Te amo, guapito lindo. I love you, you handsome devil. Por siempre mi guambrito. Oh. Sorry. You'll always be my guambrito, my little boy. I thank our Lord for your life, mi Jonathan. Agradezco al Señor por tu vida. Because you're an amazing man who longs to get closer to him. Porque eres un hombre asombroso que anhela estar más cerca de él. Thank you for living what 1 Corinthians 13 says. Te agradezco por ser ejemplo de vida de lo que dice 1 Corintios 13. Love is patient, love is kind. Que el amor es paciente, es bondadoso. It always protects. Siempre protege. Always trusts. Siempre confía. Always hopes. Siempre espera. Always perseveres. Siempre persevera. Love never fails. El amor nunca falla. Thank you for loving God above all the things. Gracias por amar a Dios por encima de todo. Te amo y ahora somos uno. ¡Y a los novios! Yo les declaro, I now declare you, marido y mujer, husband and wife. Puede besar a la novia. You may kiss the bride. Ya basta, basta. That's enough. Vamos a dar gracias. We're going to give thanks to the Lord. Y quiero pedirles a ustedes algo especial también. And I want to ask something special of you as well. Que tengan en la lista de oración. That you keep in your prayer list. La vida de Jonathan y Patricia. The life of Jonathan and Patricia. Comprométanse a orar por ellos. Commit yourselves to pray for them. A clamar a Dios por sus vidas. To call up to God for their lives. Demos gracias a Dios. Let's thank God. Amado Dios, our beloved Father, una vez más nos acercamos ante tu presencia, once again we come before your presence, para agradecerte, to thank you, por la vida de Patricia y de Jonathan, for the life of Patricia and Jonathan. Ponemos en tus manos, we put them in your hands, sus vidas, their lives. El nuevo matrimonio que se ha establecido desde este momento. This new marriage that is established from this moment. Delante de estos testigos. Before all of these witnesses. Y tuyo propio. And before you. Que los guardes. That you take care of them. Que los bendigas. That you bless them. Que los sustentes. That you sustain them. Que los cuides. That you watch over them. Y que los apartes del mal. And that you pull them aside from evil. Gracias te damos. We thank you, Lord. En el nombre de Cristo Jesús. In the name of Jesus Christ. Amen. Amen. Les presento al matrimonio the marriage, Patricia y Jonathan Har. Aplauso para los novios y viva los novios.
Dicen que el amor ya no dura nada. Antes se luchaba pa' conquistar y que no acabara. Te prometo, amor, que aunque pase el tiempo, seguiré buscando que siga vivo este sentimiento. Nada será fácil, pero te empeño mi alma. Quiero que pasemos juntos la vida en la misma almohada. Compartir con nosotros. Sí, muchas gracias por viniendo aquí. Thank you for coming and muchas gracias porque ustedes son parte de nuestra historia. I have all these good memories of us. And now I am excited for you and Patty to have memories together as well. And you know, those memories grew us and our relationship as important to me. And I know that your memories will be important too. So. Thank you, Joshua. Thank you so much. Perfecto, copitas en manos. Copa. Eso es. Y hoy oficialmente, mi cuñado. Estoy muy feliz por ustedes. Y gracias, Patty, por llenarme de abrazos y cuidados. Eres sin duda mi hermana preferida. ¡Oh, la única! te doy gracias a Dios por tener una hermana como tú y a la familia que tenemos. Les deseo lo mejor y recuerden que la felicidad no es un destino, sino un camino. Gracias. ¡Salud! ¡Salud! ¡Damas y caballeros! ¡Salud! Ok. ¡Vivan! ¡Que vivan los novios! ¡Gracias! Muchas gracias. Buenas tardes a todos. Estoy muy feliz de tenerlos, de poder abrazarnos después de tanto tiempo de no hacerlo. Es una bendición grande como ustedes estar acá. Nuevamente nuestro espíritu de hermandad se nos ha avivado y el Señor tiene tiempo y este tiempo nos ha regalado con Patricia, Jonathan, lo más grande, lo más preciado de la casa. Ahora
ya no es sola Patricia, ahora está con Jonathan, que es el jefe de la casa y manténgale ese amor para él, lo mantengas vivo por siempre. Gracias también por la provisión de alimentos que nos regalas, gracias porque eres maravilloso, tú estás en todo, Padre. Quédate con nosotros el resto de esta tarde. En Cristo Jesús oramos. Amén. Amén. While we sat and played cuarenta, I remember thinking about how funny and sweet Patty seemed to be. Later, when we played charades, I couldn't stop laughing. Those who know Patty know that she has a joy that is contagious. I found myself that night always wanting to be around Patty. After charades, we went outside to look at the stars, and we continued to talk. When I finally went to bed early in the morning, I remember thinking just how different Patty was and how I had an intense desire to get to know her more. Confiamos plenamente en Dios, nuestro autor de vida, y como dice en Salmo 139:17, cuán preciosos también son para mí, oh Dios, tus pensamientos, cuán inmensa es la suma de ellos. Con su bendición, escribimos esta historia que está empezando. Y con su voluntad, como dice en Santiago, si el Señor quiere, viviremos y haremos que esta amistad continúe hasta que la muerte nos separe. ¡Gloria! ¡Eso es! Patty y Jonah están on fire el día de hoy. ¡Perfecto! Yeah, you can grab me from here and I'll grab you from here. And we'll just dance, you just move your legs. And that's it, okay? And you move around. And then you can turn me around if you want to, that's fine. Just try not to step on my legs. ¿Estás a punto de grabar? I don't wanna fall.
vamos a disfrutar de un baile tradicional realizado por Jonathan y sus hermanos. Así que, por favor, he will perform a traditional dance with his brothers. Yay. Please. Palmas arriba, por favor, eso. El más dormilón. Who is the most sleepy? ¿Sleepy? Oh, ok, muy bien, se conoce. ¿Quién baila mejor? Who dance better? Pero ¿quién es el más goloso? Who has the sweetest tooth? Ah, ok, muy bien. Comprometedor. ¿Quién se enoja más rápido? Who gets angry faster? Uy, uy, uy. Señores, aquí se termina la voz. No, no. Muy bien. Jonathan, lo importante es conocer a la persona y fantástico. Tú sabes en lo que te has metido y qué bien los novios. ¿Quién es más tierno? Who is cutest? Y finalmente, ¿quién es el más tranquilo? Who is the calmest? Se nota, ¿cierto? ¡Qué bien los novios! ¡Muy bien! Una trivia. Los novios tienen premios para ustedes. Yo digo, ¡qué belleza de novios! Que piensan en todo. Bright's favorite color. I don't remember either. ¿Rosado? No, puede tomar su lugar. Muchas gracias. Ok, rapidito elegimos a la finalista. De una. Ey. El color perla. No, lo siento, es que yo tengo que eliminar aquí a la gente. A ver. ¿Azul? Damas y caballeros, finalista, muy bien. Venga, venga para acá, por favor. Dime, de esos frutos rojos, ¿cuál parece? Cheesecake. No, pero quédese ahí, veamos si es que pueden por acá. ¿Mus? ¿No? ¿Pastel? Pero ya les dije que era por frutos rojos. ¿Para acá? ¡Queda con pesa! Yeah. ¡Vamos y caballeros, tenemos a la campeona! Ha ganado la primera trivia la amiga. ¡Fuerte el aplauso! Gracias. Siempre que les pregunte sonriendo, porque aquí estamos grabando todo. Orlandito, por favor, mire el esposo de su guau. Locro de papa. No, pero no es así. No, encebollado. No, tampoco. Tigrillo. No, tacos. No. Oh. Sushi. No. No. ¿Y parece qué? Haggis. Sí, ¿no? ¿Por qué? Un amigo versus un hermano. What is the groom's favorite song? ¿Cuál es la canción favorita del novio? No, y veamos si por aquí. It's 21 Pilots, something about radio in a car, something around. No, close, pero no tan close. Película favorita del novio. What is the groom's favorite movie? Braveheart. Hoy por acá. Redemption. Perfecto. El campeón de la trivia del novio.
¡Ya sabe! ¡Eso es! ¡Ari! ¡Sube la mano para arriba! ¡Dale pa' un lado! ¡Para el otro lado! ¡Venga, media de aquí! ¡Venga, venga, venga! ¡Todo el mundo, bienvenido! ¡Eso! ¡Sumo que ya lo espera! ¡Eso! ¡Se pone al lado! ¡Eso! ¡Gire, gire, gire! La futura cual es novia más arena, como tú eres la palabra de la vida que yo se abrió. Habla la futura cual es novia más arena, como tú eres la palabra de la vida que yo se abrió. ¿Entendieron? ¿Sí entendieron? ¡Oh! ¡A mí es que se sabe!
listos para saltar. ¡Fuerte el aplauso! En temas familiares, siempre debe ganar el suegro. Venga para la foto, venga para la foto.